Katkam ka Hukong Adong Utre Kirot, neiliang ka chakri niam ka Raij Jowai, hei yakhmat u Dolloi kam u khlieh ka ilaka, u Pator, ki Sangot, ki Wasan, ki Kni, na ki phra kur phra kmai deilang ki Soo Langdoh, wa kiwi ki khon ka Niamtre na Raij Chyrmang, Raij Tuber, Raij Ialong wa ka Raij Jowai, ynne step ka 23 tarik da pyndep ki ya ka lehniam kñia e ngooh wa chisien chisnem yow Syiem Pyrthat wa yow Mon Ryngklaw. Ha kani ka step chwa wow mih na yung Langdoh, u Dolloi, u Pator, u Langdoh, ka Langdoh, ki Sangot, ki Wasan, deilang ki chakri niam ka Raij Jowai hap ki wow pyndep ya ka lehniam pait tpu, iwa man neibynta u Dolloi, u Langdoh, ka Langdoh wa ka Raij ka chnong, wei ka yurim yong kani ka pait tpu toh wow pynsabut hakhmat ka dorbar bru, dorbar blai, ya i rukom krehkam yong u Dolloi kam u khlieh ka niam, khlieh ka ilaka, ka Langdoh, u Langdoh, kam ki chakri niam ka Raij wa kamjooh ka Raij ka chnong. Hakhmat ka duwan ya kani ka lehniam ne kñia e ngooh da pyndep da u Sangot Paswet, deilang i synran u Sangot Pasuban wa u Sangot Pakyntein, kiwa man ki pateiñ khon pateiñ ksu ka kur Sookpoh 12 bnai. U Dolloi ka ilaka Jowai u Waheh Puramon Kynjing, hei yaklam da khana wa ka lehniam man ko kawa hun blai hun syiem, wei deiwa ye u pyndep hok ya ki sarin ka niam katkam ki hukum Adong Utre Kirot, yooluti wa ka Raij ka chnong kamjooh ka ri wa ka jaitbru u yoh ko ya i kyrkhu kyrdoh ha waroh ki liang. Kam chnong Amthor. Ning step ning sngi. Kam da yeng ka kwai kam yeng ka rha. Kam yeng ka nap kam yeng ka sñiaw. Ni yung Langdoh ni yung Blai. Ya phi ki phra kur phi ki phra kmai. Ha phi ki kñi ha phi ki kpa. Ha phi ki khon ka chnong ha phi ki khon ka raij. Wan ni ka sngi Mulong. Ka sngi wa pyndep ka niam wa pyndep ka rukom yong u Pa Pyrthat. Chirup lang u Mon Ryngklaw. Phi yoh phi ap phi yoh phi sñiaw ya kani ka wyrta kani ka chula. Tæ yow man phi ki dukhreh man tiar. Yow man phi tynbit yow man tynna. Wa pyndep yong i kam niam yong kam rukom. I yong ka chnong i yong ka raij. Hoi! Hoi! Ka kñia Pyrthat ko pyndep chi tayaw chwa soo sngi le yaw. Man ka jingleh niam ko yaleh lang i hapyrdi ki Soo Langdoh, Langdoh, Langdoh Kongsan Chyrmang, Langdoh Tuber, Langdoh Ialong, Langdoh Jowai. Ka jingpyndep kini ka niam toh ka jingsñiawngooh ya u Pa Pyrthat u man ka uwi na ki chakri blai u wa e sneiñ e kro e pynyoo e pynkdaw. Neibynta u pynchong pynthiah ya ka niam ka rukom ka dustur riti hapoh ka elaka Jowai. Tæ na katæ ka parom kawa sdang wa ne ka sngi leh em waroh Soo Langdoh. Tangwa ka jingthmu yong ka jingleh niam toh chibynta ka jinge ka jingsñiawngooh. Kawa ar ha ka jingleh niam em man ka yutang. Kawa em ka yakhum yakdoh nga u Dolloi wa ki Soo Langdoh wow yakhmat da u Langdoh Kongsan. Ha kani ka yutang ka yaklam yong i khmat yong ki blai neibynta wow bit wow biang yong ka kam synchar khadar yong ki Soo Langdoh, wow bit wow biang yong ki kam pud kam sam kiwa ki Soo Langdoh hap ki pait yoo jar lei i kut yong ka pud yong ka elaka Jowai. Tæ ka niam kawa hadien dooh wa ka jingpyndep ka niam kñia Pyrthat toh neibynta i wow pynkhreh kyrpang i wow pdiang noh ya ka soo sngi le yaw lane ka tayaw chah niam Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai. Ha kawa kini ki soo ngut chipiu, ki Soo Langdoh, ka man kam ki soo ngut chipiu, man kiwa em bha em bynta, iwan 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 i pyndep niam ni ka sngi. Toh u daw rah ki ya ka sla ka tlur chapoh ka raij yong ki, kam ka dak wow e kyrkhu kyrdoh ya ki soo raij soo chnong, wow ya chait ya khiah, wow ya roi ya par. Katæ toh ka jingthmu yong ka pyndep niam kñia Pyrthat, kawa ki i kam nongrap pateng pyndep i ka ha kani ka thaw madan kñia Pyrthat ko em heini wa Dulong poh Hali Jowai. Ki Soo Langdoh em bynta ki ha ka kñia Pyrthat, ymtoh da ka rai yong bru, hynrei ni toh da ka hukum Blai. Wa ka elaka Jowai man ka waheh ko kmai, da seiñ ka ka nongrim ko wa em ki pud ki sam kiwa ki soo raij soo chnong u ya sumar u ya sukher ki. Tang waroh i kam niam ki yaleh ki jar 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 ki raij. Katwa kat yow Syiem Pyrthat, katwa man uwi na ki chakri Blai wa khlieh. Hap yaleh lang ki, neiti daw hap yaleh lang ki ha Jowai. Wa lada u Kongsan Chyrmang da dep Behdieñkhlam leh, hynrei ka bhah yong o hi ko pyndep ha Jowai, hap leh hi ha kani ka por. Katæ ka em bhah yong ki, toh ko ki leh, hap rah ki ya i dong ya i luwa. Kamwa buh, kam ka nuksa, wow Langdoh Jowai, hap khreh yow sniang, wow ong i khon hati khon pacha. Langdoh Tuber hap wanrah u ya i pyrnah, u Langdoh Ialong hap wanrah u ya u kho, u Langdoh Kongsan Syrmangan hap wanrah u ka sla. Tæ kini ki soo Langdoh waroh em ki ya itæ i rek, itæ i bri, iwa ki pynmih ki neibynta wow wanrah ya kani ka jingpyndep niam. Tæ ka niam hi man ka jingkdoh lang ya ka jingyamaya, ya ka jingyatoh jingmut yong ka soo Langdoh, kawa ym hoi em ka jingyasñiaw phær. Khamtam hei u pynchong pynthiah ya ka rtap ka rbiang ka kynsai ka pangrai, ne ka wong ka jingpyndep niam wa yatoh neibynta ka niam yong lang ka niam yong phi.